Naletšana ya mmino wa Kwaito Tokollo Magesh o bolokilwe lehono. Kgaitsedi ya gagwe o boletše gore ga a tsebe gore a ka mo hlalosa bjang go ya ka bokgoni le tsebo ye a beng a na le yona. Ka go le lengwe mmago Tokollo o gopola morwa wa gagwe ka koša ye a e ratago kudu ya Magesh e tsebiwago ka mfana ka mšemo. Standing here in front of you knowing that my shield isn't going to be here, my own piece of armor, is daunting, but I know that he's always with me. Meloko le sehlopha sa TKZEE le mogwera wa Tokollo Kabelo Mabalane o hlalositše Magesh bjalo ka motho yo a bego a na le mafolofolo le go ba hlohleletša go dira dilo tše botse. Zwaibala leloko la TKZEE o opetše koša ye go gopola mogwera wa gagwe. Tokollo, what a privilege it has been, and it still is, to have been a passenger in a car that you drove, to be a catalyst that changed the world. Lihula seopedi sa Kwaito le thušitše batho ba bantši le ba lefapha la mmino. Ba bangwe ba bathekgi ba gagwe ke bahlankedi ba dipolitiki. As Martin Luther King correctly captured it, only in the darkness can you see stars. Tokollo was a star, a pioneer of note, a star of our making. Magesh o bolokilwe karolong e nngwe ya bagale dirapeng tša West Park.